Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Serios basados en el libro. Estabas abrazando a una mujer... Ajá. Ella es tu colega, mi esposa, ¿eh? Pine es mi marido. Me quedé boquiabierta al final de esa declaración. Mi bella amiga suspiró y cerró mi boca con su mano. Una mosca volará a tu boca. Está bien. No necesitas preguntar. Te lo diré yo misma. Tengo novia. La otra hermosa mujer en la habitación me sonrió tímidamente. Su luz casual y su cabello largo me hicieron pensar en alguien. Ah, yo misma. Volveré más tarde. Está bien. Pim pareció incómoda por lo que Pank le hizo una señal con la mano para que se fuera. No mucho después, su marido se fue sin decir nada. Miré a la puerta y a mi amiga repetidamente porque todavía estaba confundida y no entendía lo que estaba pasando. He sido tu amiga durante más de diez años, pero nunca supe que te gustan las mujeres, porque nunca te preocupas por mí. Solo te preocupas por ti misma. Cuando escuché eso, pareció que tuviera caca de perro en la boca. Loca, me preocupo por ti, pero nunca me dijiste que eres bisexual. No soy bisexual, solo me gustan las mujeres. ¿Eh? Soy una lesbiana. Puse mi mano sobre mi pecho. Pan caminó hacia el refrigerador y se sirvió agua. Lo bebió y eructó sin importarle cómo se veía, seguí mirándola y puse los ojos en blanco. ¿Sabe tu marido que eructas tan fuerte? Solo le muestro mis lados buenos. Has mantenido esto en secreto para mí durante tanto tiempo. Nunca sospeché que te gustaban las mujeres. Nunca lo has preguntado. Te hablo de todos mis ex-amantes. Deberías haberme contado también con quién estabas saliendo. Te dije que tengo un amante, pero no te di los detalles. Miré a Punk, sabiendo que ella no se atrevía a decírmelo porque tenía miedo de que la mirara de manera diferente. ¿Tenías miedo de que te mirara diferente porque te gustan las mujeres? No es algo para contarle al mundo. Te dije que me gusta Metadí. ¿Estás segura de que realmente te gusta? Nunca me había sentido así con nadie. Tuve celos de ella hoy cuando estaba abrazando a su ex. Tenían recuerdos juntas. Hablaron de Plutón de cual no sé, Ark. ¿Estaba celosa? Mm. Además de envidiar a su ex, también envidio a la persona en su corazón. Por cierto, ¿conoces a Plutón? Sí, es un planeta que fue eliminado de la lista de planetas de nuestra galaxia. Mira a mi amiga, atónita. Punk simplemente se encogió de hombros. Puede que no lo parezca, pero estoy bien informada. ¿Y Plutón fue alguien en la vida de Metaví en el pasado? Ella no solo sabía que Plutón, fue eliminado de la lista de planetas de nuestra galaxia, sino que también sabía lo que significaba. No, ella era Plutón en la vida de alguien. Encojo la espalda, sintiéndome deprimida y agotada. La relación entre Ma y yo sigue siendo buena. Pero, ¿y si un día ella conoce a esa persona? ¿Me dejará? No te dejará. ¿Eh? Para empezar, nunca estuviste ahí. Y cuando Metavi se entera de esto, serás Plutón en su vida. Te advertí que te mantuvieras alejada de ella. Cada vez que hablábamos de Metavi, Pank parecía frustrada. A veces sospechaba que ella temía que yo amara a alguien más que a ella. Me gusta, Mai. No puedo alejarme de ella. Las cosas están mejorando. ¿Te sientes bien con solo besarla? Sí, como dije. Nunca antes me había sentido así con nadie, excepto con esa mujer. Sí. ¿Cuántas mujeres has besado? Una. Eso no prueba nada. Solo una es suficiente. ¿Por qué tengo que demostrarlo besando a tantas mujeres? Además, ninguna mujer me dejaría besarla fácilmente. ¿Quién lo dice? Pang me agarró por el cuello y rápidamente se me acercó para besarme. «Soy la segunda mujer que besas, ¿te gustó?» «¿Eh?» Punk me miró a los ojos y me preguntó seriamente. Me estaba sonrojando como nunca antes, especialmente con una amiga. «¿Te gustó?» Había tensión en el aire entre Punk y yo. Esta presión me hizo sentir náuseas y literalmente no podía respirar. Mientras buscaba una salida... Mi amiga, que había estado observando de cerca mi reacción, me golpeó la frente con los dedos. ¡Ay, ¿por qué parece que tienes caca de perro en la boca? Fue solo una prueba para ver tu reacción porque yo también soy mujer. Yo. es. todavía no estoy segura de si mi amiga realmente quería probar mi reacción o si era otra cosa, pero debido a que la mirada en los ojos de Punk es diferente a la anterior, estaba nerviosa y no me atreví a mirarla a los ojos. Si no sientes nada cuando me besas, que también soy mujer, probablemente te gusta mucho Metaví. ¿Por qué no me la presentas? Quiero conocerla. Está bien. Lo haré si tengo la oportunidad. Me moví con inquietud y me levanté de la cama de mi amiga. Será mejor que me vaya. ¿Qué? Acabas de llegar. ¿Ya te vas? Sí. Estoy un poco cansada hoy. He estado en muchos lugares y también interrumpí tu tiempo con tu novia. No importa. Bien, hasta luego. Me colgué mi enorme bolso en el brazo y me preparé para irme. Cuando abrí la puerta, la voz de Punk me detuvo. No pienses demasiado.